Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 22 пин ҫухрӑм ӑшӑ, 34 пин ҫухрӑм шыв пӑрӑхӗсене улӑштарма е юсама палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ӑшӑтмалли тапхӑра ҫуркуннех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Ӗҫ йӗркинчен ултӑ уйӑх юлса пырать. Ку ҫул вӗҫӗнче Шупашкарти Граждански урамӗнче юсав вӗҫленӗ-ши? Раҫҫей пирӗн сӑваплӑ патшалӑх ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа Шупашкарти шкулсенче Раҫҫей гимнне юрлаҫҫӗ. Ӗҫ йӗркинчен ултӑ уйӑх юлса пырать. Сӑмах Чӑваш Ен тӗп хулинче Граждански урамӗ пирки пырать. Кунта иртнӗ ҫултанпа ҫул тӑваҫҫӗ. Объекта кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче хута ямалла. Ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерес тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин вырӑна ҫитрӗ, лару ирттерчӗ. Пӗр енче тимӗр утсем ҫӳреҫҫӗ, тепӗр енче ҫул тӑвакан техника ӗҫлет. Граждан урамӗнче пурӑнакансен вара нуша курма тивет. Ҫулӗсем ансӑр, ҫурт ҫумӗнченех иртсе каяҫҫӗ. Урампа ҫуран ҫӳреме те май ҫук. Пирӗн енче вара канавсем чавса, траншейӑсем чавса тӑрпасем хучӗҫ. Ҫав чавнине, паллах ӗнтӗ, каялла хупламарӗҫ. Унта трубасем хунӑ та халӗ унта ҫӗр купаланса тӑрать. Эпир халь хӑраса кӑна тӑратпӑр. Ирӗлтерсе ярсан пирӗн ҫак шурлӑх атти тӑхӑнма тивет, шурлӑхра ҫӳремелли. Чарӑнӑва тухма та кунта чылай утмалла. Вӑл инҫе пулнипе мар, ҫук, утма май пур вырӑна шыраса ҫаврӑна-ҫаврӑна тухаҫҫӗ чарӑнӑва. Лару-тӑрупа, паллах, пурте кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн ҫуран ҫӳреме майсем туса паманнине ыйтаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин ҫак ҫитменлӗхе пӑрахӑҫлама хушрӗ. Ҫынсем ҫул ҫине тухасран хӳмесем лартмаллине каларӗ. Ларура ӗҫ йӗркинчен юлнӑ сӑлтавсене те тӗпчерӗҫ. 90% яхӑн сетьсем тӗрӗс мар пулнӑ. Кашни утӑмра эпир тупатпӑр пӑтӑрмахсем. Тем пек пирӗн ачасем тӑрӑшсан та пирӗн строительсем вот, вӑхӑт чылай иртсе кайрӗ. Унта ливневый канализаци, теплосеть, унта троллейбус управлени, унта водопроводӑн, газовиксен ӗҫӗпе тӑсӑлса кайрӗ пирки ҫавӑн пирки. Гражданский урамӗ ҫӗнӗлле тӑвас пулнӑ пулсан эпир ӑна ҫур ҫулта туса пӗтерме пултарнӑ. Хальлӗхе проект та тӗрӗслеврен тухман. Ӑна сахалтан та тепӗр икӗ эрне кӗтмелле. Проект алӑра пулсан ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме шантараҫҫӗ ҫул тӑвакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов. Кӑҫал Чӑваш Енре ӑшӑтмалли тапхӑрта 236 авари пулнӑ. Ку хисеп малтанхи ҫулпа танлаштарсассӑн икӗ хут ытла сахалтарах. Аварисен тӗп сӑлтавӗ коммуналлӑ инфратытӑм юхӑннипе ҫыхӑннӑ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсен 62 проценчӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Пӗлтӗр ӑшӑ тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ кӑлтӑксӑр ӗҫлерӗ. Ӑшӑ шыва чарни талӑкран ытла пулман. Ҫитес ӑшӑ тапхӑрне ҫуркуннех хатӗрленме пуҫлӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра объектсене тишкерӗҫ, ӗҫ йӗркине палӑртӗҫ. Кӑҫал юхӑннӑ 30 кӑмака, 22 пин ҫухрӑм ӑшӑ пӑрӑхӗ, 34 пин ҫухрӑм шыв пӑрӑхне улӑштарма е тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Ака уйӑхӗн 8-мӗш 17-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери 26-мӗш балет фестивалӗ иртӗ. Фестиваль «Титания» тата «Болеро» балетсемпе уҫӑлӗ. Вӗсене Мускаври паллӑ постановщиксем Софья Гайдукова тата Константин Мутулевский хатӗрленӗ. Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсене халалланӑ балет фестивальне. Вӑл Надежда Павлова, паллах, Светлана Ефремова, Мариинский театрта ӗҫленӗ вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе. Унсӑр пуҫне эпир, паллах та, аса илетпӗр Галина Васильева, Юрий Свинцов пирки, мӗншӗн тесен вӗсем тӑрӑшнипе, вӗсем ӗҫленипе Чӑваш Республикинче балет пуҫланса кайнӑ пӗрремӗш спектакльтен «Жизель». Кӑҫал 55 ҫул пулать. Пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен театрта ятарлӑ шкул ӗҫлет. Ӑсталӑх лаҫҫине Пермь училищинчен килнӗ студентсем ирттереҫҫӗ. Сӑн ӳкерме вӗрентеҫҫӗ, оператор ӗҫне тишкереҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче балет фестивалӗ гала-концертпа вӗҫленӗ. Фестиваль программине кӗртнӗ постановкӑсене Пушкин карттипе те курма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Паян Мариупольтен Чӑваш Ене 446 ҫын ҫитрӗ. Вӗсене ятарлӑ поездпа илсе килчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Мариупольтен килекенсене Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килнӗ ҫынсен шӑпипе Елизавета Цветкова паллашрӗ. Два дня мы ехали к вам. Вы из Мариуполя? Мариуполь. А почему решили в Россию приехать? А куда? На Запад. Если Украина раздолбала мои все квартиры, так что я должна делать? Пуйӑсран тухакан кашни ҫын куҫҫульленсе тухать. Тинех кунта хӑрушӑ мар, снаряд ҫурӑлнӑ сасса та вӗсем илтмеҫҫӗ. Путвалсенче пурӑннӑскерсене хӗвел те ӑшшине пӗр шеллемесӗр парнелерӗ. Чӑваш Ен тӑнӑҫ пурнӑҫ шыраса килекенсене тарават кӗтсе илчӗ. Тут не взрываются машины, дома, и не гибнут люди. Я не хожу по трупам соседей. Это замечательно. Вӑрҫӑ тискерлӗхӗнчен тарса килекенсене Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче ятарлӑ службӑсем, волонтерсем, медицина ӗҫченӗсем пулӑшу пачӗҫ. Ҫамрӑксем ирхи сакӑр сехетренпех кунта ӗҫлеҫҫӗ. Кӗтсе илетпӗр, япаласене йӑтса пулӑшатпӑр. Эпир вӗсене каярах та пулӑшса пырӑпӑр. Ачасемпе, продукты апачӗсемпе. Халӗ тӗп тӗллев ҫынсене вырнаҫтарасси тата медицина тӗрӗслевӗ ирттересси. Мариупольтен килекенсене республикӑри санаторисенче вӑхӑтлӑха вырнаҫтарӗҫ. Пурне те социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Куҫса килекенсен шутӗнче 90 ача, вӗсене шкула вырнаҫтарма хатӗр. Тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем валли ӗҫпе тивӗҫтерекенсем 450 ӗҫ вырӑнӗ ытла хатӗрленӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Ене Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен 100 яхӑн ҫын килнӗ. Вӗсенчен пӗр пайӗ хӑй тӗллӗн ҫитсе тӑванӗсем патӗнче чарӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑна тата тепӗр 2 поезд килмелле. Вӗсене пурне те социаллӑ тӳлевпе тивӗҫтерӗҫ. Вӑл 10 000 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Донецк халӑх республикинчен амӑшӗпе ывӑлӗ Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Аслӑ амӑшӗпе аслӑ хӗрӗ вара урӑх хулара хӳтлӗх тупнӑ. Апла пулин те Гилых ҫемйи шанӑҫа ҫухатмасть. Пурнӑҫ таппи малтанхи йӗркене кӗрессе ӗненет. Чӑваш Енре те аякран килнӗскерсем ыранхи куна ӗненсе телейне тупасса шанаҫҫӗ. Григорий Гилых амӑшӗпе пӗрле Горловка хулинчен куҫса килнӗ. Ҫемье хальлӗхе кӗрен парӑс кану лагерӗнче пурӑнать. Чӑваш Ен хӑйӗн илемӗпе тыткӑнларӗ, палӑртать ҫамрӑкскер. Анчах та тӑван килсӗр тунсӑхланине те пытармасть Григорий. Пӑлхануллӑ лару-тӑрӑва халӗ те йывӑррӑн аса илет вӑл. Было очень страшно, особенно Питӗ хӑрушӑ. Ҫапларах самант пулнине астӑватӑп, пеме пуҫларӗҫ. Эпир пурте путвала анма пухӑнтӑмӑр. Ку вӗренӳ мар, хамӑра хамӑр хӳтӗлес тесе путвал пӳлӗмне антӑмӑр. Ун чухне май пур таран ашшӗ-амӑшӗсем ачисене килсе илме тӑрӑшрӗҫ. Камӑн вара килеймен, вӗсем шкулти путвалтах ларса юлчӗҫ. Григорий Гилых халӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче 9-мӗш класра ӑс пухать. Кунта вӗренме май килнӗшӗн савӑнать ҫамрӑк. Вӗрентекенсем ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшаҫҫӗ, уроксем вара кӑсӑклӑ иртеҫҫӗ, палӑртать кадетсен ретне кӗнӗскер. Ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма та майӗпен хӑнӑхса ҫитнӗ вӑл. Малашне хӑйӗн пурнӑҫне ҫар тытӑмӗпе ҫыхӑнтарас шухӑша та пытармасть Григорий. Гриша малтанах килсенех ачасемпеле пӗр чӗлхе тупрӗ. Вӑл питӗ ҫемҫе кӑмӑллӑ, хӑйӗн патне ҫынсене туртӑнтарать тесе каламалла. Гриша ӗнтӗ вӑл вот хӑй мӗнле хӑйне тытнипеле, хӑй мӗнле вӗреннипе, хӑй мӗнле ытти ачасене пулӑшнипе класри ачасене хӑйӗн йӗри-тавра пуҫтарчӗ, туслашрӗ. Халӗ вӗсем пурте пӗр-пӗринпеле питӗ туслӑ. Класра тус юлташсем тупма ӗлкӗрнӗ те Григорий. Уҫӑ та ырӑ кӑмӑлне пулах кашниех ун патне туртӑнать. Гриша лайӑх ача, маттур. Эпир унпа питӗ туслӑ. Эпир унпа питӗ туслӑ. Яланах ӑна пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш ӳнерҫи Юрий Милославский 2015 ҫулта Владимирти Турӑ амӑшӗн иконине ҫырнӑ. Ун чухне ӑна вӑл Донецк тата Луганск республикисенче пурӑнакансене упракан паллӑ пек курнӑ. Вӑхӑт иртнӗ май турӑша Донецк республикинчи Горловка хулине ҫитернӗ. Донецк тата Луганск республикисенче пурӑнакансене хӳтӗлекен турӑша ҫырас шухӑш Юрий Милославскийӗн 2014 ҫулта ҫуралнӑ. Ун чухне Украинӑра йывӑр лару-тӑру пуҫланнӑ. Ӳнерҫӗ палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ ҫул уявне кӗтсе илнӗ хыҫҫӑн ҫӗрле ӑна тӗлӗкӗнче Турӑ амӑшӗн сӑнарӗ курӑннӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех Юрий Анатольевич турӑш ҫырнӑ. Палӑртнӑ ӗҫ хӑйӗн пурнӑҫӗпе пурӑнать. Унта асамлӑх хуҫаланать тесе шухӑшлать ӳнерҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Горловка хулинче упранни паллӑ. Ырӑ та ҫепӗҫ сӑмах йывӑр лару-тӑрура чуна ӑшӑтать, кӑмӑллӑ парне хавхалантарать. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ Раҫҫейре иртекен ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнать. Хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлакан салтаксемпе ҫар ҫыннисене валли кӑмӑллӑ парнесем хатӗрлерӗҫ республикӑра. Анне чӗри яланах тӗпренчӗкӗсемшӗн пӑшӑрханать. Ют ҫӗр ҫинчи салтаксемшӗн кашни амӑшӗн чунӗ пӑлханать. Кӗҫӗнрех ӳсӗмри ачасем те салтаксене хальхи вӑхӑтра йывӑр килнине чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа ӳкернӗ ӳкерчӗксем, илемлӗ хутран ӑсталанӑ кӑмӑллӑ парнесем хатӗрленӗ вӗсем. Хавхалантаракан сӑмахсене йӗрке хыҫҫӑн йӗрке ҫырусенче шӑрҫаланӑ. Кашни районтан кирлӗ хатӗр-хӗтӗр пухнӑ. Ытларах ӗнтӗ аслӑ ҫулсенчи хӗрарӑмсем пӗтӗм чун-чӗререн пӑшӑрханаҫҫӗ ҫакӑн пек паянхи пурнӑҫра пирӗн ҫавӑн пек ӗҫсем пулса тухнӑшӑн. Ҫавӑнпа та салтаксене пулӑшас тесе парнесем пуҫтарма питӗ туслӑн пуҫӑнчӗҫ ӗнтӗ. Шкул ачисем те пире пирпе пӗрле ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ. Шкулта вӗренекен ачасем пылак ҫимӗҫсем, парнесем илсе пычӗҫ тата унсӑр пуҫне ҫырусем те ҫырса хатӗрленӗ. Курупкасене салтаксем патне илсе ҫитерӗҫ. Тен, ҫапла майпа тӑван кӗтес вӑйне те эпир вӗсемпе пӗрле пулнине туйса илӗҫ салтаксем, палӑртаҫҫӗ парнесем хатӗрлекенсем. Шупашкарта «Пирӗн тӑван ҫӗршыв пӗрре» проект пурнӑҫа кӗрет. Вӑл шкул ачисен патриотлӑх туйӑмне аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Проектпа килӗшӳллӗн паянтан пуҫласа ачасем урокра Раҫҫей гимнне юрлӗҫ. Патшалӑх символӗ шутланакан чаплӑ юрра ОБЖ тата истори урокӗсенче шӑрантарӗҫ. Кашни шкулӑн хӑйӗн график. Ачасен ҫӗршыв гимнне пӗлмелле, пулмалла. Ҫак тӗллевпех юрлаттараҫҫӗ те гимна. 20-мӗш шкулта та ҫакна мала кӑлараҫҫӗ. Кунта 2015-мӗш ҫултанпах кашни ир вырӑсла патшалӑх Раҫҫей пирӗн юратнӑ ҫӗршыв йӗркисемпе пуҫлаҫҫӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗнче ҫак кунсенче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Пулас кадетсен ашшӗ-амӑшӗ вӗренӳ ҫурчӗн аудиторийӗсемпе, спорт залӗсемпе, кино тата фотоӳнер студийӗсемпе, информаци центрӗпе, ҫывӑрмалли корпуспа паллашрӗ. Тӗл пулӑва ҫарпа тинӗс флотӗнче хӗсметре тӑракан офицерсем те хутшӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме, хаяр тӑшманран хӳтӗлеме, Раҫҫей историйӗпе тарӑн паллашма вӗрентеҫҫӗ кадет корпусӗнче. Ҫамрӑксен йышӗнче хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарас шухӑшлисем чылай. Кадет корпусӗнче шӑпах та, ҫакӑн пек ҫирӗп кӑмӑллисем уҫӑ алӑксен кунне пухӑннӑ та. Дарья Васильева кунта 4-мӗш ҫул вӗренет, каччӑсемпе танах ӗлкӗрсе пырать. Мӗн пӗчӗкренех эп кадетский корпусра вӗренесшӗнччӗ. Кадетский корпуса эп килтӗм 8-мӗш класра, мана кунта питӗ килӗшет. Тата кадетский корпусра эпир ҫӗршыва хӳтӗленме вӗренетпӗр. Ҫарпа тинӗс флочӗ пирки кӑҫалтан вӗрентме пуҫлани ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те ҫунат хушать. Чӑваш Республикинчи кадетсен ҫарпа тинӗс флотӗнчен куҫарнӑ 3 карап пулӗ. Ун пекки урӑх пӗр регионӑн та ҫук теҫҫӗ ҫар ветеранӗсем. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен Ҫурҫӗр флотран 24-мӗш дивизин «Гепард» карап Чӑваш Ене куҫмалла. Мӗншӗн кадет шкулне пӗр суйлама шутларӑмӑр? Мӗншӗн тесен манӑн хамӑн ачасене тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме, упрама вӗрентес килет. Манӑн хӗрачана хамӑнне именно военно-морской флота парас килет. Акробатика пӑхрӑмӑр эпир, мана тоже килӗшрӗ. Тумтирсем питӗ килӗшрӗҫ, парадная форма. Тата эп шутлатӑп, хамӑр ачасене ҫак кадет корпусне вӗренме парсассӑн пирӗн ачасем питӗ сывлӑхлӑ пулаҫҫӗ, хӑйсене хӳтӗлеме пӗлеҫҫӗ тата вӗсен дисциплина. Ҫӗнӗ йышши информаци технологийӗсемпе усӑ курса хатӗрленӗ пӳлӗмсем, пемелли тир, ӳкермелли класс, спорт залӗ – ҫамрӑксене аталанма пур енлӗн майсем туса панӑ. Тӗл пулӑва килнисем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа, кадет пулас ӗмӗтпе килӗсене саланчӗҫ. Наше верное крепкое братство. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Юрий Марков. Республикӑра Раҫҫейри сӗтел ҫинчи теннисӑн первенстви иртет. Ӑмӑртӑва 20 ҫул тултарман хӗрсемпе каччӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӑйӑсем ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен иртӗҫ. Республикӑри спортсменсем тупӑшӑва мӗнле хутшӑнни пирки малалла тӗплӗнрех. Ку каччӑсемпе хӗрсем сӗтел ҫинчи тенниспа ача садӗнченех кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсен пухмачӗнче медальсемпе хисеп хучӗсем те чылай. Ҫӗнтерӳҫӗсен ретне тӑма та шанчӑк пур. Арҫынсем республикӑра вӗсем 11-мӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Хӗрсем где-то надеемся на пӗрремӗш вырӑна, этот, ну, призера лекес шутлатӑп. Пирӗн командӑра икӗ этот, мастер спорта пур. Тупӑшӑва 27 регионтан хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Спортсменсен тата 5 ӑмӑрту иртмелле. Сӗтел ҫинчи теннис чӑтӑмлӑха, хӑвӑртлӑха юратать. Эппин, финалта чи маттуррисем ҫеҫ юлӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.